Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa wa akhrajahu ila samawati sab'i hatta sidratal muntaha. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wa zainil asfiya sayyidina Muhammadanil mujtaba wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah ila yaumil liqa, amma ba'du. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, as-salatu mi'rajul mu'min. Wa qala aidan, awwalu ma yuhasabu bihil 'abdu yaumal qiyamah as-salah. In qubilat qubilat sairu amalihi wa in ruddat ruddat sairu amalihi, au kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Yang ulun muliakan para alim ulama, guru-guru agama, wabil khusus guru kita, ayahanda kita yang ada di belakang ulun, dan juga yang ulun muliakan para alim ulama, guru agama yang lainnya, tokoh-tokoh masyarakat, ketua RT, ketua RW atau pembakal dan sebagainya. Mudah-mudahan kita semua diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan segala apa yang kita niatkan dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dunia wal akhirah, berkat kita mentakzim, membesarkan peringatan Isra Mi'rajnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, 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 ya rabbal alamin. Alhamdulillah, banyak-banyak kita bersyukur, berterima kasih ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana senantiasa hingga saat sekarang ini Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu memberikan kita macam-macam nikmat, terutama nikmat umur, sehat walafiat, diberikan hidayah taufik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan iman yang kuat, sehingga dengan nikmat-nikmat yang kita sebutkan tadi, kita bisa berhadir, berkumpul di tempat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala ini dalam rangka kita mentakzim, membesarkan orang yang dibesarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu memperingati Isra Mi'rajnya junjungan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekali lagi kita berdoa, mudah-mudahan kumpulan kita ini diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, segala hajat kita dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita akan dimuliakan Allah dunia wal akhirah karena kita memuliakan orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sering kita contohkan dan kita sering mendengar bahwasanya Al-Quran itu kalau kita baca, kita cium macam-macam, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal Al-Quran itu hanya kertas biasa, tapi karena ditulisi Al-Quran, sehingga orang mengangkat beadab, membawa kada boleh di bawah pada pusat. Kada boleh sambil baca Yasin, handak Yasinan kaya main bedom betimbai aja. Nah, ambil, sambut, sambut, sambut. Kaya bebagi main bedom misalnya, nah, tapi nang dibagi Yasin misalnya, kada boleh. Tapi kalau nya koran, kertas biasa, kada masalah kita. Kadang-kadang orang pangantinan di kampung tu mana, biasanya nampai dahulu sebelum ada tisu ini, kertas koran dipotong-potong. Nah, samalaman kakanakan maulah nang gasan tisu, kena dibuat di cangkir, imbah bila orang pangantinan kena diandak di meja-meja. Sakali disapui, kamu hirang muha urang barataan. Nah, wahini kan tisu sudah ada sudah. Tapi katulahan lah kita lawan koran lah kada. Tapi kalau Al-Quran, padahal Al-Quran itu kertas biasa aja. Tapi karena dia umpat lawan nang benda yang dimuliakan Allah, Allah, Al-Quran dimuliakan Allah, sehingga urang maangkat. Tahampas jar urang bahari Quran tu napa ya, menyalamat jar urang, ya lah. Nah, adalah menyalamat urang tahampas koran lah? Kada. Nah, ya lah. Nah, jadi kenapa maka Quran itu dimuliakan, kertas itu dimuliakan Allah? Itu karena ditulisi Al-Quran. Ini karpet hambal nang kita dudukin, ya lah. Urang bila ada naik ke langgar, ke masjid, pacul sandal di situ. Coba ini basandal dipukuli kaum wara ai. Ya. Eh, pacul sandal, ini masigit, masigit tahu lah jar. Tapi kalau inya hambal ini andaknya di atas panggung karaoke, nah, urang basandal ai naik, tahi ayam, tahi mantul, tahi itik ada di sapatu urang, kada papa ai ha. Tapi kalau inya di langgar, dicium urang, Allahu Akbar. Jadi mulia inya. Kenapa yo? Andaknya di masjid. Nah. Tuh anjing Ashabul Kahfi. Anjing Ashabul Kahfi itu kada umpat sembahyang kada inya. Kalau misalnya umpat mairingi wara, umpat mairingi bukah, lari ke dalam guha, umpat guring aja jua di situ. Maka sebagian ulama menyebutkan bahwasanya termasuk binatang nang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk binatang nang ahli surga adalah anjing Kitmir. Padahal umpat guring wara inya. Tapi jangan jua pang ka sini umpat guring wara. Oh, jar istilah membawa bantal di rumah udah kita guring ja. Tapi bila mendangar urang maulitan hanyar faya, jadi dua kali menguap sudah. Bila sudah lawas bamaulitan, hibak kam cangkir lawan liur basi. Mau taguring. Nya kaitu pang kita sudah bila kita tuh lah melihat HP ya kalau lah. Melihat HP samalaman kada mau guring. Tapi bila melihat Al-Quran, melihat buku Yasin, ya, hanyar membuka dua kali menguap sudah. Mun sawat turjaun tuh iya am sudah. Tuh hilang bunyinya sudah. Guring am sudah itu sudah. Dahulu ada guru kami bakisah tuh ya, urang sugih, urang Amerika ini kada mau guring. Minum ubat macam-macam kada mau taguring. Sakalinya lewat di masjid, balukupan urang. Nah, nyamannya guring nih, cin. Aku maka mauntal macam-macam kada mau taguring-guring. Padahal ini urang non muslim. Lalu umpat jua duduk di masjid tadi, mendangar urang ceramah. Sakalinya dua kali ja, hanya dalam 5 menit manguap jua. Nah, gara-gara nang kaitu pian masuk Islam sidin jar. Umpat guring wara ha. Masuk Islam sebab ubat macam-macam kada mampan. Sakali mandangar urang babacaan, langsung manguap. Nah, jadi gara-gara itu jar sidin, sidin tadi itu masuk Islam. Kenapa ya? Gara-gara handak guring aja. Nah, jadi nikmatnya luar biasa guring nih. Cuma jangan jua pang guring di majelisnya lah. Nah, jadi guring itu ada tempatnya jua tuh kita tuh. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini bulan adalah bulan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi kita mudah-mudahan nih lah, berkat kita berkumpul dengan orang-orang mulia, apalagi nih hadir guru kita di sini jua, tokoh kita luar biasa. Nah, mudah-mudahan kita dapat kemuliaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berkumpul dengan orang mulia, insya Allah akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin ya rabbal alamin. Di dalam kitab Manaqib Sayyidi Syekh Muhammad Saman Al-Madani radhiyallahu an, "Inda dzikril auliya tanzilur rahmat." Ketika kita mengisahkan, menyebutkan aulia-aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ketika itu Allah akan turunkan rahmat kepada orang nang membaca dan orang nang hadir mendengarkannya. Itu ujar ulama kita mengisahkan wali-waliullah, mengisahkan Syekh Saman Al-Madani, mengisahkan Syekh Arsyad Al-Banjari, mengisahkan kita hauli Sayyidi Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani atau guru kita Guru Sekumpul atau Syekh Abdul Qadir Jailani, manyambat ngaran buhannya tuh haja dapat rahmat sudah. Kenapa yo? Karena aulia-aulia itu orang nang disayangi Allah. Dunia akhirat mereka disayangi Allah. Ini nang kaya guru kita nih, 17 tahun sudah meninggalakan kita nih, haul nang ka-17 ya lah. Bila ada orang Isra Mi'raj, langsung haulan guru aja. Kan? Ini nang nyata dahulu dapat parsinan terus sidin. Bila bulan Rabiul Awal, bahkan bukan hanya Rabiul Awal aja, macam-macam, bukan nih bulan Rajab aja, orang mahauli sidin. Tabuka hati orang nih, tabuka tuh malam tadi kah, malam semalam kah, di Amuntai ya kalo, di Haur Gading situ jar, sekitar hampir 30 ekor sapi menyumbalih. Nya mulai tahun tadi tuh ganal jua, tahun tadi lima aja kada mayu makanannya. Tahun ini 30, itu pun ada nang di rumah-rumah pulang, nang saikung dua ikung manyumbalih pulang. Mahauli guru aja. Nah, luar biasa tabuka hati pian, sapi tu larang harganya. Ulah pian mambari ulun, mambari sana guru gasan sapian sapi saikung lah ya. Ngalih mancari urang mambari sapi saikung. Tapi ketika urang mandangar haul, nah aku lima, aku tiga, aku ampat ya. Biasa aja nang nyaman urang malapas sapi tadi, mambari duit macam-macam. Itu manandaakan bahwasanya sahibul haul, guru kita Guru Sekumpul ini urangnya murahan. Murahan. Makanya jar sidin dahulu napa pengajiannya, tanda wali itu dua, pemurah dan tidak pemarah, jar sidinnya lah. Nah, sidin nyata sudah. Sehingga kita urang Banjar ini tabuka hati barataan. Padahal kuitan saurang 2 tahun kada dihauli. Ada mahauli guru han, ya Allah. Kuburan di halaman ya tagah jua. Nang kada tabuka hati, kada kawa ai. Paling haul pertama, haul kedua, dah lagi mahauli. Abahku tu panyarikan bahari jar. Aku udah rancak dipukuli sidinnya han. Ya Allah, misalnya tuh kita. Tapi kalau mahaul guru, mahaul Guru Sekumpul, ini urang habis-habisan duit. Nah, itu karamat nang nyata lawan di sidin itu nang nyata dahulu. Tuh kada buka tuh masih, belum haul akbar, cuma pian lihati ja ka Sekumpul, apalagi hari Minggu nih bikinnya. Uma banyak urang kasanaan. Ada nang buhan Palembang, ada buhan Jambi, ada bakisah, urang mana pian? Urang Palembang. Sakaluargaan bapesawat, dua kali pesawat, mulai Medan terus pulang ka Jakarta, ka Banjar, bapuluh juta habis, maantari Yasin tahlil haja ka sini jua. Nah, itu karamat nang nyata dahulu, nang jelas dahulu. Tabuka hati urang handak mangirimakan sidin Yasin, mangirimakan Fatihah, macam-macam. Nah, itu nang luar biasa tuh. Buh, lagi nang haulan nang dahulu tuh, ya Allah. Pom bensin gratis, termasuk palangsiran umpat jua maambil, salajur malangsir. Dikira ka Sekumpul, sakalinya kada, mahibak kiting sidin wara ai. Bajualan sakalinya, ada nang kaya itu bakisah. Sekumpul kah pian? Ya aja. Buhan palangsiran bakupiah haji jua tulakan. Baputarnya hibak drum sabiji. Kan urang tabuka hati gratis tadi tuh. Gratis. Kada tapakai duit. Mulai di Balikpapan, mulai di mana, Samarinda, menyeberang Panajam, kada tapakai lagi, gratisan sudah. Sampai bulak-balik kaya itu pulang. Dipaksa urang, mun wadai-wadai nang rutin nang pian nang babunyi maladum-ladum tadi makin nyai lagi itu. Dum ja. Nah, laladum makanya bu, napa melapau barataan. Itu sudahnya dipaksa urang. Nah, buat Pak Ji, buat sini. Luar biasa urang. Habis pula barangnya, ambil pulang di toko, ayo aku bayarinya aja. Nah, luar biasa. Nah, itu urang nang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kan? Nah, memperingati aulia-aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala aja dapat barakat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi kita mengisahkan kisah Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang nang membawa rahmat Allah, yang mana Allah mengisahkan jua dalam Al-Quran sebagaimana yang dibaca oleh ading kita tadi. Itu Allah mengisahkan secara global. Subhanallazi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Itu kisah singkatnya, nang panjangnya 2 hari hanyar habis kira-kira. Nah, cuma kita sebahagiannya aja tuh mengisahkan, mengambil barakahnya tadi itu. Dan sehingga pian kita di Kalimantan Selatan ini alhamdulillah, biar musim corona kah, biar musim napa kah, kada berpengaruh, kada tapi berpengaruh banar lawan kita, keluarga kita. Ulun membaca tuh di koran, membaca di Facebook macam-macam, di daerah Bandung, Jakarta, macam-macam itu banyak nang cerai dua laki bini. Musim corona tadi kenapa ya? Banyak nang kada begawi. Biasanya 10 juta penghasilan dapat 2 juta. Amun pian kada membawa 10 juta, jangan ke rumah lagi bulik. Jauh sana. Ada kita alhamdulillah banyak nang positif hamil. Banyak nang batasmiahan. Apa mun nang laki di kalambu haja badiam. Rajin ke Sungai Danau, rajin ke Balikpapan, sabulan sakali hanyar bulik nih kada. Bila dijanguk kalambu ada laki saurang. Mandi pulang umanya. Kaya apa kada positif ya lah. Karena isolasi mandiri terus. Kan, berkatnya tuh. Makanya ada nini ini dibari sembako, siapa membari jar nini? Corona nih aja, mudahan panjang umur jar. Corona tadi dikira nini itu apakah ya lah. Mudahan corona panjang umur aja. Pantas ai wahini kada lagi corona, mamanya nang datang, Omikron pulang. Kina bila handak puasa mamakron, bapakron, sakaluargaan kina datangan inya. Nah, bila sudah handak pina nang baibadah kita ini, ada haja nang mangganggu, ya kalo. Ya, kita tu lah yakin nih, membaca apa tuh, Dajjal tu lah, itu ujar Nabi kita dua tempat haja nang kada dijajak Dajjal tuh. Makkah lawan Madinah itu Dajjal kada kawa masuk. Itu Nabi mamadahi, 70.000 malaikat mangawal Makkah Madinah nih, tapi dapatnya corona, masuk jua sakalinya. Kada kawa bahaji urang, kada kawa umrahan. Nah, bamasker kada dipacu-pacu lagi sudah. Ada nang tiga lapis bamasker, mati jua sakalinya. Bubuh hampis masker sudah. Stau, stau, rapikan saf, jaga jarak, jar. Tapinya rapiakan saf, tapi jaga jarak, kaya apa kita? Itu aku, jar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, malihat di celah-celah kalian tuh ada setan seperti anak kambing. Tuh sahabat tuh rapat tuh. Aku lihat, jar Nabi, ada di antara kalian itu di celah-celah tuh ada syaitan seperti anak kambing. Itu luar biasa. Nang kita rapat, itu kan anak syaitan masih haja masuk. Kaya apa amun 2 meter jaraknya? Itu pucung nang masuk ka situ. Hantu bujur. Han? Kada afdal lagi sambahyang bajamaah kita nang kaya itu, ya Allah. Berhasil sudah kita dipitnah akhir zaman nang kaya ini sudah. Malawan, tangkap polisi. Kada bavaksin, han? Kada kawa kamana-mana. Kada bavaksin, ya lah. Jadi bubunguli urang sapalih kita nih ada. Nih, jaka maasi pian ni parai pulang tahun ngini nih. Ulun ini mulai 3 tahun nang lalu ditelepon sidin ni sudah tuh katua. Sakalinya pas hari handak hanya kada jadi guru aja, corona pinanya nih. Nah, pas 2 minggu yang lalu jar sidin manambali nang sumalam jar pian ka sini. Jar ulun bapadah lawan guru lah. Ai jar sidin kada apa-apa nah. Alhamdulillah tu ya Allah. Kan kita ni maundang rahmat sebenarnya pian. Maundang rahmat Allah, bersilaturahmi, memanjangkan umur, manambah razaki. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa haffathumul malaikah. Tidaklah berkumpul satu kumpulan di rumah Allah yang mereka membaca Al-Quran, illa haffathumul malaikah, kecuali malaikat meliputi kalian barataan, jar Nabi. Kita ndak kada melihat. Malaikat tu banyak pada kita lagi. Malaikat itu tugasnya di antaranya jadi saksi. Jadi saksinya. Nih, bawiaan inya, "Hei malaikat-malaikat nang di Tamban, Pelaihari, Anjir. Nih, di Balimau ada acara, ayo datangan." Datangan inya. "Inna lillahi malaikatan sayyahin," jar Nabi. Ada bagi Allah malaikat-malaikat nang bapatroli, nang bajalan-jalan mancari-cari, yaltamisuna majalisa zikir. Mereka mancari-cari majelis ilmu, majelis zikir. Di mana ada, di situ inya batumpuk-tumpuk, tindih manindih sampai ke atas langit. Kita nah kada melihat. Makanya kadang-kadang bila kita bakumpul-kumpul itu pina panas saja ya kalo. Nah, urangnya banyak. Banyak urangnya, bukan hanya kita haja nih nang mahibaki ni malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma karena kipas angin ada higa mahiga, kada kalihatan lagi panasnya sudah. Nah, panasnya kita ini bagabung lawan malaikat. Tapi kalau panasnya buhan urang konser karaoke, itu buhan hantu pucung kaluaran barataan, hantu-hantu kuntilanak maulah panas tadi tu. Maka bungul banar jua artis ini, imbah sudah pina panas, paculnya baju, timbainya barabut. Nang bau masam nang itu barabut, ya lah. Nah, talalu kita nih, mahabbahnya tuh salah mahabbah sudah. Tapi kalau sudah nang acara-acara nang kaya ini, ya lah, masya Allah, parwakilan aja gan cukup aja. Dibawai rapat aja ngalih. Kita, jar panitia, kita malam ini kepada bapak-bapak berkumpul di masjid untuk kita memusyawarahkan Isra Mi'raj. Kadada yang datangnya, nang datang tukang pintol, nang bahuma nang datang, Bus Amas kada datang, Bus Walid kada datang. Bingung ai mun nang bus-busnya ni kada turunan, ngalih marayaakan kita. Makanannya ni bingung napa. Barang hintalu balah ampat kajar. Itu ai kaputusannya lagi sudah. Tapi munnya datang nang buhan urang-urang sugih ni mau turunan, mau turunan. Wah, kada salah. Aku sapi seikong jar. Nah, ya jenang Bus Intan, aku barasnya. Nah, belima aja jadi. Mun sudah matian nang buhan bos-bos ya nang hintalu balah ampat makanannya. Kadada lagi sudah nang nih membiayai sudah. Nah, makanya di antara itulah sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam diisrakan, dimi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa taala itu, di antara sebabnya bahwasanya Nabi kita ini tertimpa ujian. Ujian nang menyakitkan, nang jaka basa kitanya tuh, jaka kita nih patah halar, patah sayap. Tapi Nabi kada kaitu pang, ya Allah. Nabi ini semangat terus. Nah, istilah kita tuh, kenapa yo? Karena dua orang pendukung baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama Sayyidina Abu Talib, paman Nabi kita. Yang kedua siapa? Bini Nabi yang bernama Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha. Dua orang nang ini nah meninggal dunia. Meninggal dunia. Ini Nabi kita nang napa ngarannya? Jadi kita, jadi Nabi itu sedih banar. Bah, pian Abu Talib tuh luar biasa jasanya. Jasanya Abu Talib tuh dalam kitab sejarah napa ya? Ujar Rasulullah, "Ma zalat Quraisyun ka'ata anni hatta mata ammi." Senantiasa orang-orang kafir Quraisy tuh takutan lawan aku. Kadada yang waninya, jar Nabi, lawan aku, hatta mata ammi, sehingga meninggal pamanku. Sementara Nabi, sementara Abu Talib masih hidup, itu buhan Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Janda, ya Abu Janda aja. Bubuhan abu-abuan itu tuh wani bebelakangan aja. Kada wani bahadapan. Kada wani karena Abu Talib masih ada lagi. Pernah beberapa kali datang lawan Sayyidina Abu Talib nih, "Wahai Abu Talib, hei, pian tuh tokoh kami, pian tuh tuha kami. Tolong padahi tu nah anak kamanakan pian Muhammad tu nah, jangan lagi bebacaan, ampih haja sudah. Nya handak apa garang? Handak bini bungas, kami cariakan di Makkah nih. Handak paling sugih, kami kumpulakan duit barataan. Handak jadi pemimpin, kami angkat jadi pemimpin. Napa inya handak?" Bah, mun di Makkah tu kada usah dikisah, urang Arab tu pian kada kaya kita pang. Hidung mancung, kita ni hidung mancung cuma taka dalam. Mitak bahasa Banjarnya. Urang cadar urang tu lah nah, kawa makan kada baangkatan, ada kita ni tamakan cadar. Kanapa ya? Limpih hidung. Bila bapupur, amun kada setengah jam dulu hanyar bungas. Kada pinandu lagi laki sudah. Uma bungas, sakali kana hujan hilang, kaya pantul wara lagi muha saurang lagi sudah. Kalau urang Arab itu inya dasar bungas. Nah, nya bah bang, bah, kada usah kita melihati. Tuh lihati pian buhan Habib-Habib, ya kalo, buhan Syarifah, buhan urang-urang nang katurunan sana tuh. Han, jauh banar lawan kita. Bila melihat bini menangis laki. Ya, nah, nah, pemuda yang tadi tuh bang sudah. Nah, jadi handak napa inya? Tuh ujar Abu Talib, "Ya Muhammad, dangarlah datangan pulang buhannya tuh." Dikira Nabi kita Abu Talib ini kada mendukung, menangis Nabi kita. Dikira paman ini kada mendukung lagi. Tuh lah datangan pulang buhannya tuh, nah jaka bahasa kitanya tuh. Kaya apa ikam? Tarus kah kada kah? Aku, jar Nabi, biar matahari di tangan kananku, bulan di tangan kiriku, artinya biar dunia serta isinya diserahkan lawan aku nih. Kada ampih aku kecuali aku mati ha. Padahi buhannya, jar Nabi kita, biar kaya apa haja diandaki dunianya kah, matahari, bulan kah, semuanya diserahkan lawan aku. Kada, jar Nabi, kecuali aku mati. Mendangar nang kaya itu, ujar Nabi, ujar Abu Talib, "Wahai Abu Jahal, mendangarlah tuh, jar anak kamanakan Muhammad, bila masih haja mengganggu, hadapi aku." Bukahan barataan. Dewa ni, Abu Talib ni orang hebat, orang jagau. Katurunan Nabi ni kadada apa orang nang kaya apa? Mik masigit mati, inggih, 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 ya. Tuh jangan terlalu nyaring lagi tuh, nah datang ke masigit orang misalnya, tuh mengganggu orang, bang, banyak nyaring, mati masigitnya, mik dalam aja. Kaya apa pang lagi? Mati, inggih aja. Mik salon wara lagi di dalam masigit. Kada wani. Itu mun Abu Talib masih hidup, tampar sidin wara lagi sudah. Nah, ini keluarga-keluarga Rasulullah, coba lihat pian Habib-Habib tuh nya wani-waninya. Biar nang kaya apa kah? Tuh Habib Rizik ya lah. Habib-Habib kuat-kuat karena memang datu-datunya tuh hebat-hebat orangnya. Paman Nabi Sayyidina Hamzah pernah menampar Abu Jahal, belang lungsak muha sidin. Jadi wani. Ya lah. Nah, jadi meninggal pian Abu Talib ini. Selama Abu Talib masih hidup, urang kadada wani mengganggu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nang mangawinakan lawan Sayyidah Khadijah, Itu Abu Talib jua mandatangakan awal-awalnya tuh nang kaya itu. Nah, ya Allah, akhirnya pian Nabi kita ini meninggal, Abu Talib. Ini banyak Nabi itu berdiam di masjid. Banyak kada tapi bulik ka rumah lagi sudah. Riwayat menyebutkan kada lawas meninggal pulang bini sidin. Bini Nabi nang pertama siapa ya? Khadijah ya kalo. Jakanya bini pian apa tadi? Khadijah. Nah, Sayyidah Khadijah nih luar biasa. Kalau kita membaca manakib Siti Khadijah nih, masya Allah. Di antara dalam manakib Siti Khadijah itulah, selama Nabi kawin lawan Sayyidah Khadijah, mulai Nabi kita berumur 25 tahun, Sayyidah Khadijah umur 40 tahun, berumah tangga 25 tahun, kada pernah terdengar bunyi tariakan di rumah Siti Khadijah. Kada pernah terdengar bunyi kuriakan, kada suah. Muar pian nih, pian abahnya nang bungal, pian ini aja. Sampai piring, mangkuk tarabangan kada suah nang kaya itu. Amun kita kan sudah dikisahkan lagi sudah. Insya Allah ada aja ya kalau bemamai itu pasti ada sudah. Kalau Sayyidah Khadijah ini luar biasa orangnya. Beadabnya lawan Nabi, Nabi itu lembut, suara Nabi itu lembut, Siti Khadijah lembut lagi. Ada kita ini ya Allah bah, kaya kucing bakalahi di rumah, mambawai laki makan, abahnya makan, balambat habis jar. Jadi nang abahnya, ih, bisa ai aku jar. Uma ai. Kuriakan di rumah. Tapi pian ada jua urang nang kaya itu, dasar bahasanya sudah. Ulun bisa bailang wadah urang, urang Kandangan. Jangan tasinggung urang Kandangan lah. Dasar kaya itu suara sidin. Jadi bila anu mambawai laki makan ini mulai dapur aja sampai kaluar kadangaran. Abahnya makanan laju eh. Batuk pulang. Jadi jar nang laki, hei ya bisa aja. Udah bakalahi kaya, sakalinya kada. Kada bakalahi kada. Anaknya pulang datang kaya itu jua basuara. Ma, iwak napa ma disanga ma jar. Iwak karing tahu lah jar. Dikira bamamai, sakalinya dasar kaya itu urang. Kita mah ketakutan mah gugup sudah. Dikira saurang dimamai urang, kayanya kada, dasar kaya itu urang. Han? Ya Allah. Tapi kalau rumah tangga Rasulullah luar biasa. Makanya Nabi kita tuh lah pula kawin lawan Siti Khadijah ini umur berapa Nabi ya? 25. Siti Khadijah umur 40. Tapi pian jangan bayangkan 40 Siti Khadijah nang kaya 40 pian. Ada pian 40 mana bahuma, manggung banih. Kena belum laki bahambin, belum lagi nito. Ya kalau banyak mana batatapas. Keng krong keng krong keng krong keng krong ja. Timbai laki salawar lipis, nih umanya tapasakan pulang ja. Napas pulang ya kalau nang kaya apa kada bautut bini. Ganal pada laki tangan lima balik kau mangkut banih surangan. Ulun lima balik tuh berdua bubuhan sini sabu surangan aja nah, bibinian tuh lakinya makinnya lagi sudah. Ya nah, han gagahnya 40, oyang, oyang, oh kuyang jar. Bila sudah kada mahirani kaya kuyang sudah kita sudah. Barambut kada tajaga lagi sudah. Bulu katiak kada sudah dilarap lagi sudah. Bila makan uma begilir bakantut. Bum ya. Nang bini pulang pep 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 ya. Biasa aja nang kaya itu sudah. Iyalah, kada tajaga lagi awak sudah. 40 umur sudah. Tapi kalau Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha 40 masih kawa memberi anak anam. Asalnya anam anak Nabi itulah daripada Siti Khadijah tuh. Urangnya masih bungas. Segala-galanya jaka bahasa Banjar tuh kancang barataan. Ada kita nih ya tadi 40 tuh huban tumbuhan, bajalan taundur-undur sudah. Kadang-kadang kada pinandu lagi anakku cucu kan ini aja mana aja. Napa sarabanya siang malam masin hidup tarus. Ada urang Arab itu tuh bos Siti Khadijah ini bos paling sugih di Makkah tuh Siti Khadijah di antaranya. Makanya barabut urang handak lawan Sayyidah Khadijah itu. Nah, jadi saban hari 40 ekor unta memberangkatkan dagangan Siti Khadijah itu. Jaka kita wahinilah ka Anjir ada sabuah motor truk membawa barang, ka Tamban ada, ka Pelaihari ada, tuh ke mana Bati-Bati ada, 40. Rumah sidin itu sanggup menampung seluruh penduduk kota Mekah pada waktu itu. Kada salah mamasang tinda lagi pangantinan. Ganal rumah sidin. Tapi orangnya baikan. Baikan pada Siti Khadijah ini, anak buah sidin, khadam-khadam sidin tu lah. Bila ada nang handak kawin, handak ulun bos, handak kawin bos ai. Jujuran dibarii, bulan madu digajih pulang. Mun ada urang nang itu, kita umpat begawi di situ haja kita. Bosnya baik banar. Hah? Nabi kita umpat begawi lawan Siti Khadijah nih dua kali lipat digajih daripada nang lain-lainnya. Kan luar biasa. Mana urangnya murahan, baikan, baik hati, akhlak baik pulang. Makanya ketika Sayyidah Khadijah datang lawan Abu Talib, ujar Siti Khadijah, "Wahai Abu Talib, tuh anak kamanakan pian Muhammad tuh adakah sudah ampunnya?" Ujar Siti Khadijah, "Mana ada." Ujar si Abu Talib, "Mana ada, ujar masih anum lagi, belum beduit banar lagi." "Mun ada nang handak pang siapa? Kaya apa?" Ujar si Abu Talib, "Mun ada nang handak, kena nakunakan urangnya dahulu. Adakah, siapa garang?" Bapindah jar Siti Khadijah itu pada tempat duduk, nang situ tadi tu nang handak lawan Nabi Muhammad jar. Ya aku maksudnya tu nah. Nah, jadi aku nakunakan lawan urangnya dahulu. Maka di dalam riwayat nang lain dikisahkan bahwasanya malaikat Jibril turun lawan Nabi Muhammad, tarima bila Khadijah malamar. Ya ditarima nintu. Imbah kawin lawan Sayyidah Khadijah, nih duitnya habis-habisan gasan agama Islam. Habis-habisan Sayyidah Khadijah manyumbang gasan Islam. "Ya Muhammad, ulun hakun masuk Islam, tapi tukarakan unta dua ikung." Ujar Siti Khadijah, "Tukarakan." Napa lagi? Tukarakan. Napa haja siapa handak masuk Islam, ada nang perlu dana, keluarakan barataan. Makanya rumah Siti Khadijah itu asalnya ganal tu bahalus. Bahalus habis duit sidin barataan. Mulai dahulu ya kalo perlu dana kita tu. Makanya jar ulun lah mun kita tu baacaraan, amun nang buhan haji-hajian datangan tu aman am sudah. Tapi amun nang kada turunan ya ngalih. Ya lang wakafnya cil, wakafnya cil, timbai duitnya, timbai urangnya aja. 5-6 tahun kada mau tuntung-tuntung langgar. Sampai nang dibuati urang, urang mutur kol nget, wakafnya timbai urang, buah ja muntah, brak timbai. Ganal bungkusannya, mudahan naik haji tujuh kali ja. Sekali dibuka muntah, mudahan tabalik muturnya ja. Jadi lagi sudah. Hah? Kenapa ya? Nih, parlu agama kita ini lawan duit tadi itu. Pertama, itulah hati Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Utsman, itu bos-bosnya itu barataan. Sayyidina Abdurrahman bin Auf, itu bos-bosnya barataan. Didukung perjuangan Nabi lawan duit dahulu. Nah, nih, meninggal Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Urang nang paling banyak jasanya lawan Rasulullah. Mulai Nabi kawin lawan Sayyidah Khadijah, tidak ada turun ayat nang menyuruh Nabi kawin pulang tu kadada, kecuali setelah Khadijah meninggal dunia. Kenapa yu? Karena Siti Khadijah ini urangnya cukupan aja barataan sudah. Langkap barataan, kada perlu lagi ke lain-lain. Tuh lihat Nabi kita waktu bakhalwat di Gua Hira. Mudahan kita umrah barataan ya, kalau mudahan naik haji jadi tahu Gua Hira tuh kaya apa. Ujar urang nang pernah naik, ulun kada suah naik jua pang, cuma malihat aja pernah. 3 jam naik ke atas itu, tangganya tuh sudah diulahakan urang tuh. Bahari di zaman Nabi tangganya batu-batu biasa aja. Diriwayatkan Sayyidah Khadijah ini urangnya gemuk, lamak awak sidin, naik ke atas mandatangi Nabi, maantari sasanggan, maantari rangsang nasi, jaka kita nih lah, "Ya Rasulullah, wahai suamiku, makan dulu pian." Subuh naik ke atas, kena sore datang pulang ke atas pulang mandatangi Nabi nih. Hakun haja mandatangi laki ke atas gunung. Mun kita masak surang tuh nah, baras kaut saurang ja. Ya, padahal ya tadi rice cooker ditukarakan sudah, mesin cuci ditukarakan sudah, ya kada bisa beda tapas jua. Tabuat gunting dalam mesin cuci, hancur baju laki barataan. Mah hati-hati pian buai batatapas tuh, jangan timbai-timbai barataan. Kalau ada salawar anak tuh nah, balum bapacul pampersnya, jangan dibuat. Napa jar laki pina kuning guluku nih, pina hirang nih, pina kuning hingu-hingu tahi, pina babulu baju napa nih? Soalnya pampers hancur. Uma, bau tahi baju barataan. Dilihat jua, tukarakan pang yang mesin cuci, nah lapah ulun batapas di sungai, nah lati baju pian, salawar pian tuh larut pulang jar. Hilang salawar simpak larutan tarus, sengaja nang bini supaya nukar mesin cuci. Imbah ditukarakan hancur pulang, gunting tabuat dua buting misalnya. Dilihat, didangarakan, bila nyata tak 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 tuh ada tuh nang tabuat situ tuh. Ada tuh, nah belajar, ya kan? Jadi Ini Sayyidah Khadijah tuh kadada mesin cuci bahari. Kadada lagi rice cooker, kadada macam-macam, tapi luar biasa kehidupannya. Nini kita, nini kita bahari itulah ya Allah. Urang bahari itu ja banyak nang karamat. Anak sambilan, anak dalapan, hidupan barataan. Wahini hanyar anak saikung sudah bamamai wan laki. Jangan lagi mula anak, mula ulun lapah manggaduh tahulah ja. Itu gara-gara ampun pian tu nah ja, potong ja. Nah. Uma ja nah laki kejamnya pang. Misalnya tu nang kaya itu tu. Ini Siti Khadijah tu lah, urang tu bakaramat. Surganya tu ada di rumah sudah, paasian. Kada sawat bila bangun guring, barasih rumah sudah. Nak, makan nak, tu sudah siap nasi. Ini tadahulu anak bangun. Umanya masih di kalambu, nah tahi mata ganal banar. Ma, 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 tu ma, urang sudah bulikan di langgar. Ya kah ja. Piring kada dibasuh. Sembahyang ina urang sudah nang Allahumma salli ala Muhammad. Hanyar bangun dua laki bini. Ya Allah, sakali bos manalepon, tahi mata kada dibuang. Siap, siap, nggih, nggih, siap. Brr, ja berangkat. Badastar langsung berangkat. Nah, amun Allah nang menyuruh, sembahyang subuh, mangalihnya bangun, padahal pian sembahyang tu lah, yaitu intinya Isra Mi'raj tu oleh-oleh Nabi tu. Asalnya berapa ya, Pak ya? 50. 50 kita disuruh sembahyang. Ujar Tuhan, "Aku wajibkan engkau ya Muhammad lawan umatmu 50 kali sehari samalaman sembahyang." Nabi ni hakun ai. Nabi ni hakun aja, karena Nabi ni sanggup haja manggawi. Bah Nabi sampai bangkak lintuhut. Hah? Bulik di langit kaanam batamu lawan Nabi Musa. Nabi Musa ni mahadangi badahulu sudah. Mulai pamaraan sampai bulik dihadangi Nabi Musa. Karena Nabi Musa ni handak banar malihat Allah, handak banar batamu Allah, tapi kada sampat, kada kawa. Dah, aku malihat urang nang hanyar datang barang. Nabi Muhammad hanyar datang. Jaka urang naik haji tu lah, balum lagi basisimpun lagi, hanyar datang di bandara, diragap sudah. Kurmanya mana ja, nah, oleh-olehnya mana ja. Balum sampai lawas lagi, berkatnya masih banyak lagi. Udah disambang oleh Nabi Musa, malihat muha Rasulullah nang hanyar batamu lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi kita haja, Pak ai, nang kawa batamu lawan Tuhan hidup-hidup tu. Mun nang lain kada kawa. Kita ni kawa batamu Allah Ta'ala, tapi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mati dahulu. Hanyar kawa batamu lawan Allah. Tapi kalau Nabi Muhammad kawa malihat langsung zat wajibil wujudnya Allah Ta'ala tu kawa. Batamuan bujur. Nah, Nabi Musa, napa jar Nabi Musa dibari Tuhan? Aku dan umatku dibari sambahyang 50 kali sehari samalaman. Itu jam tu bujur ai kalau setengah 4 hanyar ya. Mana nang bujurnya nih jamnya nih? Baterainya tukarakan kena panitia kena tu nah. Ini asa hanyar aja lu bacaan jua nih, asa lawas sudah, pina setengah 4 mulai tadi sudah. Itu nah, jam hari mati bagantung, yang ini tuh. Jam hari mati bagantung, iya lih jar, yang itu mati bagantung ngarannya. Nah, jadi napa nang dibawa, napa oleh-olehnya, napa nang dibari Allah? Ujar Nabi kita, aku dan umatku dibari sambahyang 50 kali sehari samalaman. Mandangar 50 tu takajut Nabi Musa. Uma jar Nabi Musa, bahasa kitanya nih, banyaknya 50. 50 tu banyak tahulah. Aku ni sudah mauji sudah lawan umatku, jar Nabi Musa. Dua kali ja sembahyang. Riwayat nah, pagi sakali, sore sakali. Banyak nang kada sembahyang. Padahal umat Nabi Musa ni gagah-gagah. Nabi Musa itu pian sakali ja manampar anak buah Fir'aun, mati. Bulu awak sidin tambus baju sidin. Jangan dibayangkan lagi bulu nang lainnya sudah. Mai ja kaya apa yu lih? Jangan dibayangkan, kada boleh. Pokoknya urang itu ganal-ganal kira-kira zaman bahari. Tapi sembahyang kada kawa jua. Umatmu itu apalagi bubuhan nang balimau, babaya kana angin, salismaan. Kena pulang kana hujan, hacis ja. Saminggu kada turun. Ya malayang-layang, kurus-kurus. Mun lamak jua kada kaya lamak kaya urang bahari jua. Itu hikmah supaya jangan ongkos larang. Coba pian awak nang kaya Nabi Adam tingginya. Meh, sabalik sakali makan. Baju kada urang bajual di pasar hanyar. Paksa nukar tarus maulah baju saurang tu pang, ganal awak. Nah, itu. Bila masuk ka rumah urang paksa basujud nah. Napa yo tinggi banar awak. Nah, minta karinganan. Ikam, ujar bahasa Banjarnya, ya Muhammad, mun ikam kawa manggawi, tu nah umatmu tu nah kawa kada manggawi. Maka bila kewajiban ini kada manggawi, badosa. Bilanya badosa, kalau-kalau masuk neraka, kena kaya apa? Ini jar Nabi kita. Kaya apa malaikat Jibril, babulik kada? Sarah situ aja. Nya kita wahini lah, sarah ai. Babulik haja Nabi, babulik. Ya Allah, minta karinganan, pas ali takhfif minta nang ringan, kurangi lagi ya Allah. Kurangi berapa? Lima. 45 sudah, alhamdulillah, kira 45. Dikira 45 tu banyak haja sudah dikurangi. Nabi Musa pulang. Nah, Nabi Musa ni sayang lawan kita ni lah. Makanya jar sebagian ulama, urang mati kawa manolongi urang hidup. Urang mati masih kawa mambantu urang hidup. Ya Nabi Musa tu. Urangnya kadada lagi, meninggal Nabi Musa, tapi barakatnya sampai wayah ini tarasai. Kita ni berkat Nabi Musa jadi lima nih. Babulik lagi, babulik lagi. Sampai berapa kali Nabi babulik? Sambilan kali, tatinggal lima. Itu pun disuruh jua oleh Nabi Musa. Bulik lagi sakali. Jadi jar urang nang kulir sembahyang, "Ii, jaka sakali haja babulik lagi." Nyaman habis sembahyang. Dasar pangulir, ya kalo. Nang lima kali ni nah kita ni lah. Ngintu gin banyak nang kada sembahyang. Sembahyang jua, cuma zuhur setengah 4, asar parak jam 6, magrib lawan isya dijamak sampai subuh. Subuh lah teh, ya hayyu ya qayyum la ilah, sambil cangang-cangang ke kanan kalau ada nang datang, kada ada yang datang jua. Sambil bajalan, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Kalau ada bunyi urang baudu kah, kadada jua. Nah, jar kaum nih. Handak kuubah nih, an-naumu khairum minas shalah. Kalau kusariki urang. Sampai nang la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Kadada yang datang. Ari jam setengah 6 sudah. Api, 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 api. Uma, nang kada basalawar gin turun ka langgar. Bawa gayung. Mana apinya? Api naraka, jar kaum. Mudah api dunia. Ya Allah, kada ingat lagi makai salawar. Mana api kalau ku hangit rumah macam-macam. Ni nah api bujur, ni nah kada sembahyang ni nah. Api bujur itu. Neraka kita kena. Ni kita kada menghargai perjalanannya Nabi kita. Aku jar Nabi sudah maurusakan, sudah. Nang asalnya 50 jadi lima tu luar biasa. Pian dulu bajualan apal berapa sekilo, Pak, jar? 50.000 jar urang. Jar pian 5.000 kaya apa, Pak? Tampar urang pian. Ini tawar kada hindak ngarannya ngini jar urang. Nawar kada kanukar kaya ikam nih. 50 ditawar 5.000. Itu tawar kada hakun ngarannya. Tapi Allah Ta'ala pang kada papa. Ayu haja Nabi kita, ujar Tuhan nih. Karena Tuhan tuh sayang lawan Nabi, kada hakun membarati. Jaka zaman Nabi Musa kita ini sudah selesai sudah. Tapi karena Nabi kita ini disayangi banar oleh Allah Ta'ala nih, kurangi. Jakanya Nabi datang pulang biasa, kurangi Tuhan pulang. Parai salajur ai. Cuma kada, cukup aja jar Nabi, supan aku jar Nabi, aku malu, ni banyak banar sudah. Tapi jar Tuhan, walaupun ikam manggawi lima kali sahari, tatap jar Tuhan kubari 50 kali. Sama pahalanya han. Itu kada sayang lah Allah Ta'ala lawan kita lah. Berkat siapa ya? Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu kan ada nang sabulan sakali sambahyang. Jumat itu kan sudah khatibnya handak turun. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Hanyar ka masigit. Dapat napa lagi? Ujar Nabi, siapa nang berangkat nang pertama tu nang kaya unta pahalanya. Bilanya datang nang kadua nang kaya sapi, datang nang katiga nang kaya kambing, datang nang kaampat nang kaya ayam, datang nang kalima tu kira-kira khatib naik atas mimbar, datang tu hintalunya wara lagi sudah. Turun khatib datang karungkungnya wara. Napa lagi isinya kada lagi, talu tambuk wara dapat lagi sudah. Jangan kita. Jangan apa nih lah, masigit sudah ada, sudah guru kita ada, sudah mamimpinakan isinya kalo. Napa lagi kita, maka bila ada tuan guru ni bercahaya am kampung sudah, beberkah am sudah. Inna masalal ulama kamasalin nujumi fil ardi. Sesungguhnya ujar Nabi kita, perumpamaan ulama itu seperti bintang nang ada di langit. Amun masih ada bintang, kada betah sasat urang barataan, masih ada cahaya lagi. Tapi sudah bintang kada ada lagi, nang bujur gin bisa sasat. Nang sudah rajin sambahyang kan bisa kada sambahyang lagi mun sudah kadada guru. Awa, ada lagi gurunya aja, apa kada lagi aja sudah aja. Han. Amun ada guru nang mamimpinakan, ya Allah, masjidnya ada pulang, luar biasa lagi, syukuri aja lagi. Ini kita menghargai perjalanan Isra Mi'raj dan junjungan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita sudah manyangui kita, modal kita gasan salamat dunia, salamat akhirat. Nih lima kali, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, kurang sabuting, nomor yang Anda hubungi salah. Bila kita tuh menalipun kurang nomornya sabuting kada masuk, ATM kah kurang kada mau. Jadi harus kalimanya jua nah, pingkuti bujur-bujur kita manggil sembahyang nih, insya Allah kita nyaman hidup dunia akhirat. Ya jul mawasi manasihati kakanakan hanyar kawin tuh rajin. Nang kada begawi lagi, ya kalo, bamudal nikat wara kawin, bamudal bakamih haja lajang. Lalu kawin, kaya apa ya guru, ulun aja begawi kadada lagi. Jadi jua nang penting modalnya pertama cinta dulu ikam. Mun sudah cinta tuh tahi gigi rasa coklat, rasa dalam WC, rasa dalam pesawat. Kada kawa ayam hintalunya, kada kawa hintalunya yo kuahnya barang, baduduaan tapi nyaman. Nang paling penting lagi sambahyang jangan tatinggal. Inya bila pian bila mau haja kita sambahyang nih, terutama sambahyang subuh, insya Allah parajakian haja, parajakian haja kita. Kenapa yo? Karena nang paling manarik razaki itu ya ini sambahyang tadi nih, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, apalagi bajamaah. Salatul jamaati khairun min salatil fardhi bi sab'ina wa isyrina darajatan. Sembahyang berjamaah itu jar Nabi lebih baik daripada sembahyang surangan dengan 27 derajat. Sembahyang surangan, Pak ai, pian sejuta dibari duit. Banyaklah sejuta tuh lah. Banyak. Bila sambahyang bajamaah 27 juta, pilih mana? Milih 27 juta, ada mungkin ada pintar pian mamilih sejuta ngarannya. Ulun dibari urang sejuta lawan 27 juta, nyata ulun 27 juta sudah. Sekali sambahyang surangan sekalinya. Mun handak gajihan larang, bajamaah. Sembahyang, apalagi ka masjid, lain pulang pahalanya. Pian sembahyang di rumah, jar guru kami tuh nah, bila kita sembahyang bajamaah badua ka batiga nih pasti naik nilainya. Jadi 27 juta. Bila sembahyang di masjid, 27 juta dolar Amerika Serikat. Ganal kada 27 juta? Sugih. Nah, itu nilainya bujuran. Lihat aja pian. Bila pian rajin sambahyang bajamaah tuh lah, lain razaki. Umanya gan lain lagi kisahnya sudah. Amun kada bajamaah, dua tiga lapis salawar dalam. Bila mau bajamaah, kada basalawar lagi sudah, guring sudah. Ini lakiku datang di masigit jua inya. Wah, barakatnya banyak. Barakat urang sembahyang kanapa yo? Ini Nabi mausahakan. Nabi kita tuh bilang hampir-hampir kada pernah kada bajamaah. Kada suah Nabi tuh kada bajamaah. Sunnah nang bujur-bujur. Apalagi kada sembahyang, makinnya Nabi kadada. Mun ada urang misalnya belajaran tuh lah kada basembahyangan lagi, tuh pintar pada Nabi ngarannya. Siapa gurunya lagi, kada tahu lagi sudah. Sampai jua pang, cuma sampai ke neraka kira-kira. Seorang sampai nang sembahyang tuh ja maluasi luang burit wara ai. Sembahyang kulit, bubuhan kulit rambutan haja ngintu aja. Bah, nang isi nang kaya apa garang? Kami sampai sudah aja. Bila urang azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, di warung duduk. Ampihan minum, makan wadai dulu. Tuh urang azan, sembahyangan kita dulu ya. Dikira sembahyang nih bulikan, hanya kada. Duduk wara di kursi tadi. Dia, alhamdulillah, sudah sembahyang ja. Eh, jar tukang warung, kada bulik kah? Sudah sembahyang. Nya ingat tuh nang penting ingat. Aku nih sembahyang nah, nih rukuk sujud nah. Alhamdulillah. Sudah ja sidin. Nah, mun sudah makan kada kawa kada ingat. Nasi di panci, nasi di piring, ya kalo nasi di piring nih. Handak manyuap, jangan disuap, ingat aja. Ingat makan. Ingat makan, jangan disuap. Krrr, jar cacing. Oh, jar cacing, suap nasi tu nah. Suap. Jangan, ingat haja pian. Pian kan sembahyang cukup ingat aja. Kada lawas, lapar aku nah, jar, ma, jar manyuap jua ai, ha. Amun sudah makan kada kawa kada. Tapi kalau sudah sembahyang, yang penting ingat kita aja. Siapa malajari nang kaya itu tuh? Misalnya tuh ya Allah. Nah, jadi ini penghargaan kita lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Urang tu lah sudah maurusakan, sudah maurusakan bulak-balik, bulak-balik, bulak-balik supaya kita nyaman, supaya kita selamat. Maka bila kita mamakai nang zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, maka insya Allah kita dihargai Allah Ta'ala jua. Insya Allah kita akan mudah-mudahan selamat dunia, selamat akhirat berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urang-urang dahulu, ini berapa hari sudah ulun malihat jam mati tarus tu nah, kada bajam ya apa nih? Tanggal 12. Nah, jadi sembahyang nih pian modal kita selamat barataan itu aja sudah. Ya jul nang pangarannya tuh. Urang dahulu-dahulu tuh bilang nang sembahyang tuh pang dicari bila urang tuh handak malamar urang sembahyang kada, baudu kada inya. Bila kada baudu parai am sudah. Kan jadi kita tuh modal selamat dunia, selamat akhirat. Itu jagannya cukup aja sudah ya lah. Setengah 12 sudah hari. Kalau mahir di jam tuh lambat pang lagi hanyar tuntungan ini. Jam mati gitu untuk kada kawa diharap gitu jamnya. Pokoknya habis acara ini panitia turunakan jam tuh. Ganti baterainya maksudnya itu nah. Mudah-mudahan ada manfaat, ada barakat, ilmu diberkahi Allah Ta'ala, barataan kita selamat dunia akhirat. Wabil khusus kita doakan mudah-mudahan guru kita, Guru Syarkawi di sini, ulun lawan sini lawas belajaran jalan sidin saban minggu, saban Selasa kan dahulu. Nah, kita doakan mudahan sidin sehat, mudahan panjang umur, mudah-mudahan kampung ini berberkah dengan berkat beliau, dan mudah-mudahan ilmu sidin bermanfaat sampai dunia sampai akhirat, dan mudah-mudahan kita barataan dibimbing terus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala melewat ilmu sidin, melewat sidin kita doakan sekali lagi mudah-mudahan sehat, panjang umur, dan kita barataan anak-anak kita yang saleh salehah, selamat dunia, selamat akhirat, berkumpul dengan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam surganya nanti. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Demikian nang dapat ulun sampaikan. Kalau ada salah dan khilaf minta maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Itulah tausiah.